iba. Oo. Kay harap pa na kung nalialuan. Bisan din dumuon, pwede makasulod an mga tawo. Kumbaga, diri gud secured an barangay, no? Bis diin pwede makaagi. Diri. Kasi nga, kinahanglan gud namon nga magkamayagan pa kami diri sa barangay. So, labot la nga naghulat kamo hiton, kon may makanhi nga pulis or hin-o man nga awtoridad nga magbabantay ha iyo, ano an baga ginkaurusahan han iyo council, han barangay, para nga mabantayan mismo an iyo barangay? Asya ito nga, sir, nga kung pwede, magkamay-ada kita bantay dinhi. Kay diri gud ini maturog hin gab-i. Sa adlaw ngani, bisan ngani sa adlaw, nagkahadlok. Asya pa kon gab-i. Kinahanglan may-ada kami bantay. Sadto sa una sa barangay nga eleksyon, may-ada kami dinhi sundalo. Maupay gud sa kuan namon, kuan. Pero bisan ngani, nagsamok gihapon han eleksyon nila, nagsamok. May-ada ngani itong video. Kay karuyag nga diri ba pagbutuson an mga tawo. Dira la. Kasi itong nagsinamok anay kay gipapanukot ba an mga nagpaupra itong mga tupad ay. Nga nira pagkuan siton, san luyo nga para sa tikang man sa gobyerno nga kwarta kay makahadlok. Pero pag-abot niyan sa eleksyon, ira nga itong susuot, makinahanglan sa ira bumoto. Kaya ito. Sanglit yana, waray na maruyag an akon mga tawo bisan panano nga. Kung manira, nadiri na akon mga tawo kay nagmaan na ba sa mga eleksyon. Kay kuan sadto, makurog ko nga eleksyon, asya la ak nakatilaw itong eleksyon. Kay ako nag-last term ak sa una, 11 anyos ak nagkapitan. Pero waray nahinabo nga substitute. Ini na yana nga ikaduha nga pagbalik kay balik man ak sa akon mga tawo. Diri na gad akon ta makandidato kay ginkanhi na ak nga puruko. August 5, ginsulod ak sa balay. Ginsiring ak nira nga puruko, ayaw na pagkandidato kay adi la kuno ani aton. Ako diri na kun ta kay, diri na akon mga anak nabasiton. Kay di mga dako gud an kuan, ugaring la kay pagkuan sa barangay, pagpanginano, nanginano gud ako. An akon mga tawo nagpatangis la sira nga ayaw, kinahanglan kuno kumandidato ka, kay waray kit iba nga ginbuburo didi nga maupay. Asya ito nga, napilitan ako ito pagkandidato. Han election day, amo ito nga nagsamok gihapon kay gindaraan ko man ang mga tawo. Kay hiuno nga ito nga nakarawat nga mga tupad AICS nga sira man gud sa pipiri. Kay siring nira kan gobyerno man nira kang kahadlok. Pero pag-abot na ng panahon ng pamuto, sira na nga isusuot. Amo ito. Thank you, Kap. Kinahanglan gud kami yana hin bantay dinhi. Nagkinahanglan kamo hin? Bantay. Sa kuan. Kay kagab-i ngani kasabot ko nga umabot ngani an pulis kay siya man gud an siring. Pagpa-blotter ko kagab-i nga, sige, Kap, kay may-ada na didto. May-ada na ko didto pulis. Kay, okay. Pero sige akon kuan ngani an akon mga tawo, wara man gud kuno inabot. Oo. Okay, Kap, may karuyag ka ihatag or panawagan hit aton PNP, hit aton Santa Margarita Police Station para hini nga iyo problema yana ha barangay? Sige. An akon la unta, sir, kon pwede la kay kagab-i waray man ito magkaabot nga kon pwede unta, ihatag iton sa amon nga amo inaro sa iyo unta. Yana man la ito nga tubtob eleksyon nga kinahanglan may-ada gud dinhi unta mga bantay dida ha mga barangay. Nga mga pulis, kon pulis man, pero nagsiring ak gad kanina, nagkuan ak nga mag-request na la kami. Pero kon may pulis, okay la unta. An importante la magkamay-ada kami dinhi bantay. Sa maupay nga aga, ano, Kapitana, first and foremost, damo nga salamat han imo pag-welcome ha amon dinhi ha imo barangay Sundara. Labi na an bug-os nga council kay ada gud kamo ha luyo han imo kapitana nga siring pa iyo ungara para an inuphan han barangay nga matuman. So, ha paglibot-libot namon dinhi yana, nakipag-istorya kami han komunidad, nabaroan ko nga kaurugan an mga babayi, an mag-asawa, nanay ngan an tatay, in diri na nga naturog tungod han hulga nga may posibilidad nga may sumulod nganhi ha iyo. Ginkaklaro ta ini. An imo ginpa-blotter kakulop ngadto ha pulis, ano an nakabutang nga masulod nganhi ha iyo, mga armasan ba o kon diri? Waray magsiring nga may mga armas, pero kay ano masulod hin gab-i? Asya iton ginsiring ko dinhi han mga akon mga tawo nga pagkuan la kam dida, paghirot na la kam dida, paniraw na la kam dida, kay siyempre, gab-i ba nga maupay kon adlaw nga makanhi, pero kay gab-i, so di nakakahuna-huna kami han akon mga tawo nga maraot ini an tuyo. Okay. Dinhi ha imo barangay, gutiay gad la udog an iyo populasyon. Ngan an iyo botante sa sobra la 100. Ano nga Ako di man naglalabot dinhi sa iya mga tawo. May naman gihapon dinhi mga luyo. Pero ginsiring ko sira, kita dinhi, ini nga, ako maaram ak, ginsiring ko an mga tawo luyo nga maaram ak nga may-ada kami liwat ginhuhupan. Ako, diri man ako naglalabot. Diri, ada ako nang ta magin maupay la ba kita. Ayaw kita pag-inaragway dinhi kay kamo-kamo na la dinhi nga nahisalin. An imo paggabay ha ira para hini nga barangay. So, ano it imo baga naramdaman nga nabaroan mo yana nga ini hira hin waray pa ngaturog kay tungod han hulga nga inabat nira kagab-i? Naluya ak ngani. Tiyan sadto, sa barangay nga eleksyon. Tungod nga nagtikang barangay, ano, siguro karuyag nira pagpangayo ka anay para sira ka makalingkod, para imo kaangayan pa ba nga umotor ka yana nga tidaraon nga Disyembre nga eleksyon para sa barangay? Sa akon ngani, diri la, basta na akon mga anak na diri na. Anak ko ng mga tao. Kay puros man ini akon mga konsehal. Kung sakasakali, ano hin-o man ha ira baga iduduso mo, kung baga dumiri ka na gud upod an pamilya? Kay amo kami harang panganin na. Sige na, sige na. Konsehal, may-ada ka masisiring hini nga kahimtang hini ha iyo barangay dinhi? Nano it masisiring? Wala daw masisiring, basta akon, an gin-aaro ko la, may-ada la kami dinhi mabantay nga mga awtoridad. Oo, amo gihap. Siya la, siya la natin. Sige. Si Konsehala. Anay, anay, anay. Asya liwat ito. Anay, anay, ma'am, ha? Ano nimo masisiring liwat, ma'am? Ano karuyag mo liwat? Asya gihapon ito, an amon dinhi, an magbarantay gud kay. Asya ito, an diri kami panhatag han amon pag-istar han amon kalugaringon kun kami-kami la. Oh. Waray kami dinhi nagbabantay. Kay waray kami, ano naman namon, an aanhon man iton namon nga mga tawo kun pagkukuanon kami. Adoy, ta kay mabungyod na la liwat kami kun ngain kami dadad-on. Kay waray gud kami, waray gud, no choice kami kun nano nira karon kay waray man makakasiring ha amon, makakasaway, kay waray man nagbabantay didi. Ano imo masisiring liwat nga kahimtang niyo didi? An akon la liwat, an masisiring ko, mangangaro gud kami bantay dinhi kay kami kagab-i waray gud kami man hingaturog. Usig san ayam la, kuan kami dayon, ikmat kami, silip kami kay bangin may tawo. San ito an amon gin-aaro yana, ha awtoridad gud nga magbabantay tubtob an amon dinhi yana nga gidaraon nga eleksyon, yana nga Mayo 12. Ano liwat it imo masisiring hini nga iyo kahimtang ha barangay? An akon liwat masisiring nga unta tagan kami hin bantay yana nga eleksyon. Kay an amon balay kagab-i puno han amon mga tawo nga mangangaturog, pero waray kami mangaturog kami nga mga kag-anak. Bantay kami, may nag-usig ngani nga kaayaman, nalilisa kami, panilip han mga bintana kun hin-o. Asya la ito an akon liwat masisiring nga unta tagan kami hin bantay para mamurayaw an amon pamuruko. Mga asya la. Day, pwede ka di bantay, sapit na la di. Yan. Para baga kuan. Magsapit na kamo duha. Ano ha? Iton pag kuan. Yan, okay na. Ano ha? Oh. Yan, okay, okay. Sige. Ha? Sige. Konsehal, ano liwat an imo karuyag igpamensahe? Ano it masisiring nga sitwasyon niyo? Ako, an karuyag ko la nga tagan kami dinhi hin bantay kay makuri gud an amon kamutangan kay tungod sira mga panhitabo nga kami adto an ginkukuan gud nira kay an akon asawa adto nakakarawat sini nga AICS, ira gud gingigipit. Ay, siya iton nga karuyag ko nga may-ada gud kami dinhi proteksyon. Amo la na ako masiring an proteksyon la. Siring, parte hito niyo, ini nga kahimtang yana nga parot ginyakan hit aton mga kagawad. Asa man la po gyud parang an akon karuyag igpakuan an ira ginpanyakan liwat nga an amon la safety. So, may mensahe ka ha aton mga awtoridad? Nga mabutangan kamo hin, Opo, mabutangan la po didi mga pero kay kagab-i po, kuan kasi an akon bugto liwat, nagtitinangos na po. Siya po, karuyag ko, tagan kami didi bantay bisan na kuan para ha amon proteksyon mismo. Asya la po.